Ӗҫри хастарлӑхшӑн, ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫсемшӗн, паттӑрла ӗҫшӗн патшалӑх наградисем. Чулхулара Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнчи регионсенче пурӑнакансене чысларӗҫ. Ҫак ятпа вӗсене Раҫҫей Президенчӗн полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров саламларӗ. Ҫынсене Конституци кунӗ умӗн чыслани уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче тӗп саккуна йышӑннӑранпа 25 ҫул пулать. Наградӑсене тивӗҫнисен йышӗнче пирӗн ентешсем те пур. Красноармейски районӗнчи Пайсупинра пурӑнакан Елизавета Сергеевӑна вилекенсене ҫӑлнӑшӑн медальпе чысларӗҫ. Ку ӗҫ-пуҫ 3 ҫул каяллах пулнӑ. Ялти пӗр хӗрарӑм пӗверен кӑвакалӗсене кӑларас тенӗ. Чӑнкӑ ҫыранран шуса шыва ӳкнӗ, путма пуҫланӑ. Ҫакна пӗве ҫумӗнчи ҫуртра пурӑнакан Елизавета Сергеева асӑрханӑ. Инкеке лекнӗ ҫынна ҫийӗнчех пулӑшма васканӑ. Шутласа та тӑмарӑм ҫын пурнӑҫне ҫӑлмалла. Кашни кун кантӑкӗнчен пӑхсассӑн ҫак пӗве эп ҫынна ҫӑлса хӑвармарӑм вӗт-ха тесе уже мана йывӑр пулатчӗ. Ҫавӑн пекех салам сӑмахӗсене травматологи центрӗн тӗп тухтӑрӗ Николай Николаев йышӑнчӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденӑн иккӗмӗш степеньлӗ медалӗпе чысларӗҫ. Оперӑпа балет театрӗн тӗп дирижерӗ Ольга Нестерова вара Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ хисеплӗ ята тивӗҫрӗ.